Manipuri Wari Pambi Channel na tabiriba pumnamakpu amuk hana taramna okjari ngasi sumayamgi ngaihak pothanana bagidamak anauba phungawari masa ani khaktang puduna lakchari ahanbagi phungawari masa asigi maming Macin Manau. Phungawari masa se hana taminarasi. Thaina mamangaida khul amada Macin Manau lairami mayamba ahalado laiwatinwa yamna khanghaiba maibani manau nupa adusu mayambabu yamna nungsijai mayambagi wa khak hektokte mayambado masa pokte manau aduna ikui kuidana luhongduna masa ama pokle adubu mayambana haiba matung inna manauna pokkoda ngairiba angang adubu hingna kharungda haplaga torelgi torbanda phumjillure asum tauna mathang ani amasu mayamana haiba matung inna hingna kharungda haplaga phumjinkhre mayamana tawriba asida manau nupa amadi magi nupi ani ado nungaitrabasu nungaitana karimata haijadana asum khangduna leirami masa ahum mathang phumjinduna hatkraba matung nongma manau nupagi nupina hairami itaina tawribase kalaktuna tawribani madi masa su pokte aikoina isanupa ahum thangna pokpasida yengba ngamdaduna hingna phumjinduna hatohanbani aduna matungdadi angang poi haiba khangalanusi asi haina duna mathangi miron bagi tha surakpa matam aduda matai manau lona mayum thadoklaga nupi mapamna laikhre asumna matam khra haukraba matungda nongma manau nupagi masa anikhak phaibok pokle haiba tabada mayamba maibana satlaga munduna puraklaga hawai akaba kharaga nung masa amomamga chafuda haptuna turel wangmada amumam phumjinki mawana labuktagi halakpada pawase magi nupina tamlabada manau nupa se sangmankhibana afafata khandana thangsang ama pairaga mayamba hatkangi haiduna senkhre manau nupana lakliba matawada ubada mayambado nungsa thire manabu yenglaga mayambana hairei ibungo saukhinu tapthakone angang phaibok ani ado phumjinbagi oiradi ngasi ahing ase torbanda lumduna layu kari tabagi munna taw adugi matungdane nayambabu hatluko wa se tabada manawado sawba yadaduna ahing athengbada thangsang ama pairaga phumjinkhiba angang phaibok ani aduna wari saba tananaba torbanda lumduna laikhi ahing athengba misik mirau khol tadraba matamda turel wangmada phumjinkhiba phaibok ani aduna amaga kaunaraga wari sanarai makoina wari saba tabada hanana phumkhraba angang ahum adusu hawgalaktuna wari sanaba yaukhi mathang mana pokkhibagi maram hainarakpada ahanba phumkhibaduna hairai aidi ima ipa oiruba makhoi ani ase wahange khanduna pokhibani aina pungkak chawrakpada hainau pambi kaduna hainau hekpada taraktuna sibada ahal anina kapada yenge haiduna makoigi masa oina poklubani adubu tungda thoklagadaba hana uba ngamba mayamba maibana aibu hingna kharungda haptuna phumjilibasini ngaihak leiraga ani suba phumjinkhiba angang aduna amuk hairai aisu pungkak chawrakpa sanjen sangak ngamlakpa matam aduaida san mayamna net khaiduna sibagi tamthiraba misi ado yenghallaga kaphange haiduna matai manau anigi masa oina pokbani adubu mayamba maibana madu khangduna aibu pokpada ngairingaida kharungda haptuna phumjinbani mathangda ahum suba angang na hairai aisu khangu thakta siduna makoibu wahange haiduna masa oina poklubani koina sen chongduna sanaba ngamlakpa matam aduaida nongma mi leitaba tanja amada kon masa ama pairaduna pukridi ising sokpa chatpada thongradagi nanthaduna isingda taduna siba misi ado uhanduna aibu pokpa ima ipa ani adubu kaptuna leimaida tharo olhange haiduna aisu makoigi masa oina poklubani adubu mayamba maiba asina wase hanana khangbadagi aibu hingna kharungda haplaga phumjinkhibani angang ahumna hairakpa akibagi masak phangaba wahaising tabada ngasai makai lumduna taramliba maibagi manawado kimanbadagi masa pumba humangna pumchot khi
ngaihak leiraga torban kagup anida tongan tongan phumjinkhiba angang phaibok ani aduna khangna noglakhi amana hairakhi aikoi su phaibok oina poktuna ima ipabu kabhalluge poklakpani aikoi ani yamna nungsinana leirambadagi nongma ima ipana labukta thabak suba chatkringaida aikoi ani sarawan bagi khanabada thang amamam paiduna yanagani thangna matup kakthana mangonda aikoi ani na siduna taba do ima ipabu mami thitna yenghange mathwai ado chakhange haiduna haunaduna phaibok oina poklobani adubu tungda thorakadaba hana uba mayamba maibana aikoi anibu hingna kharungda hapchellaga torban wangda phumjinbirare asumna makhoi mangana wari sanaringaida nongalakuna angang manga magi phumphamda hanjinakhi angang mangana sabu wari ado taruraga mayamba hatke khalamba manawado mayamada lale haiduna sangjakhi matungda machin manaw amuk hanna sana sinana laiminakhi tinmu laimu phattaba tan thoktuna aphabu macha poktuna makhoi pumnamak nungaina pankhi apang thajagi kuyomna yomlaba migi thamoidi nongandraba ahingum mamduna lai akibana matam laiba khibikta koisinduna lai ani subagi aroibagi oina mayamda tahanjariba Pungawai masa asigi mamingna Katan Pandit Thaina mamangai laibak amada yamna tanba nupa ama magi nupiga masa nupi aniga leirami tanbagi yata lam aduda mabu katan haina khangnare thabak amata suningde ahaubadi sagalli magi nupina wana thabak sunomduna imung manung thaklami nupi aduna nongmadi nupa asibu labukta sampot koirusi haiduna purakle nupi aduna sanda langolado pansinbiramlaga sampot khoiramu aisa na thananaba thong thanglaga purakke hairamlaga mayumda lakle nupi aduna hek satkebaga katanado laibung amada kakhalaga hiptuna laithokle san ani adusu langol thadaraga labuk masi amada sajik sarami katangi lauga thangnaba Pampel hunba labuk amagi manakta nupi amasu lau ngaktuna lairami mana ngasai ayuk lakpada ariamada phamduna laigadau saruk langnaige haiduna langa tayotka puraktuna thabak asum surakpada saba thakpa matam oiraduna langa tayotka aniado mafam amada lotsillamlaga mayumda chatkre nupi asina tawribado katana himna ui nupi aduna chatkhrabada katana hogalaga langa tayotka aniado lauthoklaga habung amagi manungda lotsinduna thamlamni nupi aduna mayumdagi sa ising loiduna amuk halakpadadi ngasaigi pochai singado thiba phangdre ayuktagi phamduna laihoba nupa asida hange haiduna hiptuna laiba katana dugi manakta lakpada katana mase panji oiraboi ninghanna naraba phamduna kari no khara laibakta khot tuna laire nupi na changsilaklaga sumna hairaklamni hota da karigumba amata hangjage Tadabu panji oibirabrao katana hoi mani bema napona saimang khiba mali langa tayot ka hairakpada nupina mani ne tada adai kasilasi da thamlamani lairamdre hairai adudagi katana adudi ngaikho haiduna laibakte saite amana kari no khara khochin aduna panji yengba malhalaga hairai ibema nangi pot laire puran ba kharana langa tayot ka do mafam hongdoklaga thaname Thamna sate aswaidani munna thiyu numita akhrabadi phangaroi ko katangi wa sitabada nupi aduna adwaigi mongsong habung marakta thirubada poching ado phangle nupi aduna harau man khraduna yaurakpa tare chenja khara panji ayengmal oina piramlaga harau na mayumda thuna yangna hankhre mara mayum yauraga ngasigi panji asidi chumkhreda haiduna laikai sandokpa haukhre mathangi numitasu Katan magi ngarangi phampham atuda phamlare magi nupi aduna ngarangi dauna sanda langon panduna thambiramba adusu san aniado langol puraduna kakhre asumna katana phamduna lairingaida lau lona bagi laupuna sambot khoiba loiraduna nungthil amuk laknaba langolado laugi masi amada thanamaga mayumda chak chaba chatkhi ngaihak lairaga katana magi phampham-dagi hogalaga langolado laurure aduga manang nakpada laiba pukri amada thadaramlaga amuk laktuna magi hanagi phampham atuda phamlare
ꯂꯧꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄꯗꯗꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯅꯝꯕ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯣ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯐꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯔꯕꯁꯨ ꯊꯤꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕꯗ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯐꯝꯍꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯪꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯀꯇꯟꯅ "ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯩ ꯄꯥꯟꯖꯤꯅꯤ, ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯗꯣꯝꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯕꯤꯌꯨ, ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯐꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯊꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯐꯪꯂꯔꯣꯏ" ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯔꯞ ꯄꯔꯞ ꯆꯠꯂꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯤꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯀꯨꯝꯊꯗꯨꯅ ꯊꯤꯕꯗ ꯂꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯂꯧꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯛꯄ 8 ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯈꯔ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯌꯦꯡꯃꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯈꯨꯡꯒꯪ ꯄꯨꯝꯕ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯂꯥꯎꯅꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯍꯩꯕ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯇꯟ ꯄꯟꯗꯤꯠꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯦ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯁꯟꯗꯣꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯍꯩꯇꯕ ꯀꯇꯟ ꯑꯗꯣ ꯃꯕꯨꯗꯤ ꯃꯔꯧꯁꯤꯡ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯃꯄꯥꯟꯅ ꯑꯐꯥꯎꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯔꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯇꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯗꯕꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯐꯪꯂꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯀ꯭ꯔꯛ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯃꯤ, ꯁꯥ ꯎꯆꯦꯛ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯕꯅ ꯈꯝ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯈꯪ ꯑꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯍꯩꯀꯠ ꯂꯩꯀꯠ ꯇꯧꯍꯟꯕꯗꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯇꯟ ꯄꯟꯗꯤꯠꯀꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯈꯠꯂꯛꯅꯅꯕ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯊꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯌꯦꯛ ꯁꯦꯡꯅ ꯇꯥꯔꯕꯗ ꯀꯇꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯈꯠꯄꯅ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯍꯩꯁꯨ ꯍꯩꯇꯅ ꯊꯣꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯁꯥꯔꯨꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯣ꯫ ꯃꯁꯦ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡꯗ "ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡꯃꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯨꯡꯖꯔꯒꯦ, ꯉꯁꯤꯃꯛꯇꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯖꯨꯒꯣꯠ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯦ" ꯍꯥꯏꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯅꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯒꯗꯧꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇ ꯀꯇꯟꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡ ꯊꯥꯛꯄ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯋꯥꯕꯨ ꯄꯤꯖ ꯄꯤꯊꯛ ꯇꯧꯔꯦ꯫ ꯑꯔꯩꯕ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯁꯦꯠꯍꯟ ꯏꯟꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯈꯤꯅꯅꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯦ꯫ ꯀꯇꯟ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯅ ꯈꯨꯗꯥꯞ ꯆꯥꯎꯅ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯐꯝꯐꯝ ꯊꯛꯇ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯈꯣꯡꯁꯥꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯝ ꯊꯣꯛꯂꯒꯕ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯀꯇꯟ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯣꯡꯁꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯇꯟꯅ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯇꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯋꯥꯃꯟꯈ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯝ ꯄꯣꯊꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯥꯏ ꯃꯔꯛꯇ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯅꯤꯈꯛ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯔꯨꯔꯦ꯫ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯤ ꯍꯥꯏ, ꯆꯨꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯁꯤꯕꯣ?" ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯃꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯨꯝꯃꯦ, "ꯊꯤꯅꯤꯡ ꯊꯤꯖꯁꯅꯨ, ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯂꯩꯄꯣꯟꯇꯦ꯫ ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯇꯅꯅꯤ ꯉꯝꯒꯗꯕ." ꯃꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯆꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯪꯂꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯅꯗꯤ ꯀꯝꯍꯥꯏꯅ?" ꯃꯃꯥꯅ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯏꯎꯟ ꯑꯅꯤ ꯈꯣꯛꯇꯣꯛꯂꯒ ꯄꯨꯡꯒꯤ ꯃꯔꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯤꯡꯂꯕ, ꯏꯃꯥꯒꯤꯅ ꯃꯔꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯆꯥꯒꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎꯗ. ꯃꯔꯨ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯩꯔꯒꯅ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯒꯅꯤ, ꯃꯅꯥꯎ ꯉꯥꯛꯇ ꯌꯩꯔꯒꯅ ꯅꯣꯡ ꯍꯥꯡꯒꯅꯤ. ꯃꯔꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯩꯐꯗꯦ. ꯌꯩꯔꯕꯗꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯤꯋꯥ ꯃꯩꯁꯥ ꯂꯥꯡꯒꯅꯤ, ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯇꯥꯒꯅꯤ." ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕꯁꯦ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯀꯇꯟ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯅ ꯍꯥꯏꯐꯝ ꯈꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ "ꯑꯁꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯔꯦ. ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯋꯥꯔꯨꯕꯗꯨꯗꯤ ꯂꯥꯏꯅ ꯇꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦꯗꯅ. ꯍꯦ ꯂꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯐꯩꯗꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦꯡꯒꯥꯏ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯐꯥꯔꯒ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯇꯟ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯀꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯥꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯃꯁꯦꯜ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ "ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯂꯥꯛꯂꯦ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯔꯥꯡ ꯂꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯇꯔꯥꯝ ꯇꯔꯥꯝ ꯑꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯣꯏꯁꯪꯗ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯇꯟ ꯄꯟꯗꯤꯠꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯤꯜꯂꯝꯂꯤꯕ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏ ꯋꯥꯔꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯥꯖꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯕꯨ ꯁꯦꯝꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯃꯥꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯒ ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯅꯣꯡ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯇꯥꯍꯟꯕ ꯉꯝꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯖꯒꯦ꯫ ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯁꯦ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯃꯊꯛ ꯀꯨꯞꯄ ꯁꯒꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯍꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡꯗ ꯁꯒꯥꯏ ꯑꯃ ꯆꯥꯎꯅ ꯁꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯊꯛꯇꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯤꯖꯅ ꯀꯨꯞꯂꯦ꯫ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯌꯦꯡꯅꯅꯕ ꯀꯥꯡꯖꯩꯕꯨꯡ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯅ ꯆꯣꯅ ꯇꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯝ ꯑꯊꯧ ꯁꯨꯅ ꯇꯤꯜꯂꯦ꯫ ꯀꯇꯟ ꯄꯟꯗꯤꯠ ꯁꯒꯥꯏ ꯃꯊꯛꯇ ꯀꯥꯈꯠꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯎꯇꯣꯡ ꯑꯍꯣꯕ ꯑꯃꯗ ꯍꯪꯉꯣꯏ ꯃꯎꯜ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯔꯨ ꯃꯅꯥꯎ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯇꯤꯡꯂꯒ ꯃꯔꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯗꯣꯡ ꯗꯣꯡ ꯌꯩꯕꯕꯨ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯅꯣꯡ ꯈꯪꯇꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫
Asumna ngaihak taraba matungda manawda tang khatpada kanna taramliba nong ado khanghang hangkiduna nungsa sarakle. Angakpa thodok ase ubada miyam pumnamakna Katan Panditpu thagatnakhi. Asumna ising phangdaduna lairamba laibakto nong tahanba ngamba Panditki mafamda ningthauna peladuna laibak tangkhai ama pire. Konunggi Pandit achauba oihenduna ikai khumnaba uttuna laibakki wayel thodada yauhalle. Matungda Katan Panditna mayumda laihauba nupiga masa aniga lauruduna ani suba ningthaugum mafam aduda nungaina pankhi. Laibak pu lairabadi karisu oiramdaba Katan ado ningthaugi konungda Pandit oikhi. Laibakna tamba haibasisu miyobagi punsida yamna maru oiba thabak amani.